Daday, daday. Kaya? Nagngato ti naalak di kuwais. Nagngato ti naalam ti kuwais? Wen a, daday. Imposible met daytan. Nagngato ti naalam ti kuwais? Wen, daday. Nagngato ti naala ti kuwais? Ata ti anak nga mamati, anak, ammok ti kapasidadmo. Ta mano kano met ti naalam ti kuwismo? 90 over 100, daday. 90 over 100? Wen, daday. 10 lang ti kamalem? Wen a, daday. Na, kasla imposiblen sa met dayta. 90 over 100? Wen, daday. Anak nga agul-ulbod. Anak agul-ulbod. Pakita man. Daday. 90 over 100. Ammok ti kapasidadmo, Edsel. Aw, agpudnoka itatta. Ninayonam ti zero daytoy aya? Madi met a, daday. Madi met a nga. Ninayonam ti zero ya? Madi, daday. Madi ka agul-ulbod. Ninayonam ti zero ya? Madi ngarud, daday. Madi ngarud, daday nga. Ninayonam ti zero ya? Madi ngarud, daday. 90 over 100 ngarud. Ampay ta madi ka mamati. Ay, naapaw. Kasano nga mamatiak, anak, ket ammokan? Isu nga agpudnokan. Ninayonam ti zero daytoy aya? Madi met a, daday. Madi ngarud, daday. Basta 90 over 100 ti naalak, daday. Ampay ngamin ta dika ngay mamati, daday. Naapaw. Agpudnokan. Ninayonam ti zero ya? Madi ngarud, daday. Basta 90 over 100 ata. 90 over 100 nga? Sige, dika pay la agpudno ta makitam. Haanka ikkan ti allowance intono bigat. Madi ka agselselpon, madi ka agin-internet ay. No dika pay la agpudno. So, agpudnokan, ninayonam ti zero daytoy aya? Madi ngarud, daday. Madi nga ninayonan ti zero. Ninayonak ti nine, daday. Anak, kalkalpas ti testyo, kumusta met ti eskuelam? Ay na, daday, siak ti maysa nga kalaingan iti eskuelan a, daday. Aw? Wen, daday. Sige man garud, testingenta man garud no talaga nga maysaka nga kalaingan ti eskuelaanyo, ken no adda met lang ti nasursurom. Sige, daday, ania ba ti damagam? Nalaka lang, anak. Oh, English lang, English. Naglaka metten, daday. Bring it on! Ay na, apo, naglastugan. Sige man garud. Easy lang daytoy, anak. English lang. Ania ti English iti manok? Chicken, daday. Apaw, talaga met, ah. Naglaka, ah. Chicken na chicken mo met, ah, day, ah. Talaga met, ah. Aw, ati garud. Ania ti English ti anak iti manok? Ania, daday? Anak ti manok? Wen, anak. Anak ti manok. Ania ti English na? Anak ti manok, daday? Naglaka metten. Awan la sabalen, basic. Chikiting, daday, chikiting! Ania? Sino? Inaramidmo metten nga pusa, anak. Aman, daday, chicken to pay di manok, eh. Chikiting met di anakna. Ania?